Петрдың икенсе хаты. Беренсе бүлек. Гайса Мәсихтің хезмәтчеһе һәм илчеһе Симон Петрдан, Аллабыз һәм коткаруусыбыз Гайса Мәсихтің хаклыгы аша безнең кеүек шул ук кыйммәтле иман кабул иткәндәргә. Алланы һәм Раббыбыз Гайсаны танып белү аша һеҙгә мәрхәмәт һәм именлек мул итеп бирелһен. Үзенең данына һәм камиллыгына саҡырған Алланы танып белеүебеҙ аша Гайсаның илаһи ҡөҙрәте беҙгә йәшәү һәм Аллаға ихлас табыныу өсөн кәрәк булған бөтә нәмәне бүләк итте. Булар арҡылы был донъя теләктәренә бәйле боҙоҡлоҡтан ҡасып, илаһи тәбиғилеккә ҡатнашығыҙ булһын өсөн, ул беҙгә иң ҡиммәтле, иң бөйөк вәғәҙәләрен бирҙе. Шул сәбәпле, иманығыҙға изгелек өҫтәү өсөн бар көсөгөҙҙө һалығыҙ. Изгелеккә белемегеҙҙе өҫтәгеҙ. Белемгә тотанаҡлыҡ, тотанаҡлыҡҡа сабырлыҡ, сабырлыҡҡа Аллаға ихлас табыныу, Аллаға ихлас табыныуға туғандарса яратыу, туғандарса яратыуға мөхәббәт өҫтәгеҙ. Әгәр ҙә һеҙ ошо һыҙаттарға эйә булһағыҙ һәм улар арта барһа, Раббыбыҙ Гайса Мәсихте танып белеүегеҙ файҙаһыҙ һәм емешһеҙ ҡалмаҫ. Ә инде кем уларға эйә түгел? Шул алыҫтан насар күргән һуҡыр һәм үҙенең элекке гөнаһтарынан таҙарыныуын онотҡан кеше. Шуға күрә, имандаштар, Алла тарафынан саҡырылған һәм һайланған булыуығыҙҙы нығытырға тырышығыҙ. Шулай итһәгеҙ, бер ваҡытта ла абынмаҫһығыҙ. Раббыбыҙ һәм ҡотҡарыусыбыҙ Гайса Мәсихтең мәңгелек батшалығына ҙур теләк менән ҡабул ителерһегеҙ. Шул сәбәптән һеҙ быларҙы белһәгеҙ һәм ҡабул иткән хәҡиҡәттә ныҡ торһағыҙ ҙа, мин улар тураһында һәр ваҡыт хәтерегеҙгә төшөрәсәкмен. Әлегә ерҙә йәшәгән сағымда хәтерегеҙҙе яңыртып тороуҙы бурысым тип һанайым. Беләм, тиҙҙән Раббыбыҙ Гайса Мәсих миңә әйткәнсә, был донъянан китергә тура киләсәк бит. Шуға күрә мин арағыҙҙан киткәс тә, быларҙы һәр ваҡыт иҫкә алырһығыҙ тип тырышам. Беҙ һеҙгә Раббыбыҙ Гайса Мәсихтең ҡөҙрәте һәм уның килеүе тураһындағы оҫта ғына уйлап сығарылған хикәйәттәргә эйәреп түгел, ә уның бөйөклөгөн үҙ күҙҙәре менән күргән кеше булараҡ һөйләнек. Уға данлы бейек Алланан, был минең ҡәҙерле улым, ул минең ҡыуанысым тигән ауаз килгәндә, Гайса атабыҙ Алла тарафынан хөрмәт алды һәм үҙен дан балҡышында күрһәтте. Гайса менән изге тауҙа булған саҡта күктән килгән был ауазды үҙебеҙ ишеттек. Шуға күрә беҙ пәйғәмбәрҙәр һөйләгән һүҙҙәрҙең ышаныслы булыуына тағы ла нығыраҡ инанабыҙ. Әгәр уға иғтибар бирһәгеҙ, дөрөҫ эшләйһегеҙ. Был һүҙ көн тыуып, Мәсих таң йондоҙо йөрәктәребеҙҙә ҡалҡҡансы, төндә яҡтыртҡан шәм сыраҡ кеүек. Иң элек шуны белегеҙ. Изге яҙмалағы бер генә пәйғәмбәрлек тә пәйғәмбәрҙең үҙенең уй-фекерләүенән килмәй. Сөнки пәйғәмбәрлек һүҙе бер ҡасан да кеше ихтыяры менән әйтелмәне. Кешеләр Алланан килгән хәбәрҙе изге рухтан рухланып һөйләне.